Apwoyo lulok weng ma guloko kany pien cawa tye marac pe abikwangowu kore ki kore jo muloko kany ento apwoyo dano weng muloko kany i rwom mapatpat i gin maber ma tin watye kwede-ni. Ka watye ka jolo gin maber, mito iwa obed yom. Iya yom ni gin aber-ni waketo bene dok i lega. So tin watye complete level waco kumeno kong wajol kong gin aber ma obino gang eni wacak ki i ten eni ka amito winyo ten ni kit ajolo kwede. Very good John oloyo kong dok awiny jo eni ma gubedo adwi adwi gitye outside wek awinyu kong. Eh, dok pat ki joni do. Ginokke o gitye. Ka awiny jo eh, lukwaya, yes lukwaya. Awinyu kong gi. Ah, lukwaya loyo. Pe dong angeyo jo loyo. Jo eni weng luyom cwiny ma wabino kwedwu tek awinyu. Excellent. Ah, amito waco kuman ni amito ajolwu i Agago District welo mua ki ka mapatpat. An nyinga gilwongo ni Kidega Nok, RDC me Agago ma atye ka tic kedwu area madwong i lok me dongo lobo, i lok me gwoko ber bedo, i jami weng matino tino. Ento i cawa ni aruko bene war, aruko war pa mego minista. Akori ma latinwu ma nongo myero obed kany bene kedwu. Co kwenane bene tye bota kany ma an abiminiwu. Amito apwo lutela ma gin obino ribbe ki lwak mak mot amito apwoyi ni bino gang pire tek ni waribbe gang. Mego bene amito apwoyi Franka me ribbe me bedo kacel ki lwak me gang. ki lutela weng mapapat. I nenona, tin abedo aneno jami madwong. Me acel, abedo a studying history me Acholi i dongo lobo. Amenyo Gulu, amenyo Kitgum, ci amenyo Trading center madongo ma nongo tye ka dongo. Ka ineno i kom trading center ma nongo tye ka dongo madongo i lobo Acholi ma gucakke con, en aye Adilang tye i kin trading center mucakke con original. Adilang pe tye ka mo ma pien nongo biacara i kare ca-ni Nongo pol lubiacara madongo gibino kany ya gikubbe pien moro lem, kotido, pien jami madongo onongo tye a, lupwonye madongo onongo gicito pwony i moro lem, kotido, morto. So kany onongo tye kabedo madit pa to lubo korgi, ka mukene lubo korgi. Pingo waweko jo mukene guyuto adilang? En aye dong question ne tye ni, pingo en aye lamed ki lakwany dong watye iye ni? En aye ni litino madongo mukene me area calo i Patongo ka mukene guneno ni myero gibin kijing gang. Ento litino mukene ma kany gucito dok gujingo gang ka mukene, oweko kany odong angec. So oweko tin amito apwo director, director latinwu ma kany me dugo cen gang me wacci ajing gang. Wek gang obed matek, wek litino otim ngo? Odum leb munu. Wek litino odum leb munu. Gang obed matek. So enini gin ma pire tek ma wan macalo lwak myero watim ngo? Wakubbe iye. Dong ka imito winyo jami mukene ma myero ami, Jami mukene ma amito miyone en aye ni, Jami eni-ni in pe iromo timone keni. Amito litino litino aryo adek obin kong. Litino adek obin. Anyaka anyira yes ki awobi acel. Owot oyot oyot. A a o o yes. Omed ngat acel kany. Ngat acel obin kany. Jal wot oyot wot calo gradients. A longe ki rye according to height. Bojo. Ki rye according to height. Very good. In ibin kany. In ilub kore. Jal lub kore. A in ibin kany. In ibin kany. Lokke nen joni. Eh, mako mako pyewu. In imak pyere. Ah, mak pye like this. Mak pye lawoti. Eh, in imak pyere, in imak pyere. Ah, ket cingi. Eh, ket cingi wa. Apyero ki del. Yes. Amito ni ka wa acel aryo ci otelle ko. Acel aryo. Odoko bedi. Now, wuneno ngo otime kany? Wuneno ngo?